Timor-Leste selebra loron konsulta populár ba dala 25 ona, maibé povu sei kontinua moris iha pobreza nia okos, labarik sira nafatin sofre malnutrisaun, inklui problema iha setór edukasaun. Tersa-feira ne'e, la'o hamutuk organiza semináriu nasionál ba komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25, hodi fahe informasaun ba públiku, no mós atu fanun fali ema ida-idak, hodi refleta fali situasaun susar iha momentu ne'ebá. Koordenadór organizasaun la'o hamutuk, Marta da Silva hateten, hafoin tinan 25, Timor-Leste hetan ukun an, problema sosiál, ekonómiku, edukasaun no kultura sai problema ne'ebé presiza tau atensaun. Loron la'o hamutuk organiza seminár nasionál ba komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25. Ami hanoin katak ne'e importante loos atu fahe informasaun ba públiku, no mós oinsá atu fanun fali ita, atu refleta fali. Iha tempu susar, iha tempu ne'ebá ita liuhusi votasaun, no ita ukun an, no ita estabelese duni ka ita sai duni nasaun de direitu demokrátiku. Maibé, depois 25 anos, saida mak akontese ba ita-nia rai? Atu refleta katak asuntu sosiál, asuntu ekonómiku, asuntu kultura, problema sira sei sai nafatin asuntu ida ne'ebé ita presiza tau matan. Atu dehan katak mehi ne'ebé uluk ita-nia líder sira mehi iha tempu ne'ebá, bainhira ita ukun an, seidauk atinje to'o agora. Ita liberta ona pátria, maibé ita sei sai problema ba liberta povu. Povu barak mak sei moris iha kiak nia laran, ita númeru malnutrisaun ita rona katak nia sei por volta 47%. Labarik bebé ho inan mate mós sei aas nafatin. Ema ne'ebé, ema dehan stunting ka raes badak sei kontinua aas. Ita haree ba asesu, ita hotu hatene katak ita-nia asesu ba setór edukasaun sei sai problema. Asesu ba setór saúde sei sai problema. Inklui ai-han nutritivu mós sei sai problema. Tanba ita haree katak ita-nia ai-han sira, foos no sasán sira seluk kuaze ita importa husi nasaun seluk. Ita-nia ekonomia sei depende maka'as liu ita ba Orsamentu Jerál Estadu. Ita-nia setór privadu sira mós sei depende maka'as ba despeza públiku. Entaun oinsá mak 25 anos ida-ne'e ita bele kore an husi problema hirak ne'e? Tuir nia, Timor-Leste presiza luta maka'as liután hodi redús kazu malnutrisaun iha rai-laran, ne'ebé sa'e to'o 47%, inklui mós iha área edukasaun no seluk tan. Iha sorin seluk, Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres hateten, Timor-Leste ukun an tinan 25 ona, maibé seidauk halo mudansa signifikativu, tanba problema malnutrisaun sei nafatin iha, povu kontinua moris iha kiak nia laran, no sei iliteradu hela. Se ita haree povu, ita lalika bá dook, ita foti taxa de'it. Tuir levantamentu ne'ebé ke sai husi organizasaun balu, 40 e tal por cento populasaun sei moris iha liña pobreza nia okos. 47% ita-nia koso-kuan sira, labarik sira sai vítima ba raes badak, stunting. Katak ne'e husi saida, husi malnutrisaun. 47% ne'e la'ós persentajen ne'ebé ke uitoan, ne'e alarmante. Ba iha portugés ne'e tenke iha atensaun. Iliterasia, analfabetizmu, ne'e sei 50 e tal por cento, ne'e sei iha. Entaun, ida-ne'e saida? Se persentajen ne'e 40, 40. Tanba ha'u hatene katak iha 2004, 5, 6, estatístika taxa ne'e nafatin ida be liña pobreza ne'e 40, 40. Depois de 25 anos ne'e mai, ita uza osan fundu petrolíferu ninian, to'o atu osan ne'e atu hotu tan tiha ona. Povu 40 e tal por cento sei moris iha liña pobreza nia okos. Ita-nia oan sira ne'ebé ke moris mai 47% mak sofre raes badak. Povu 50 e tal por cento sei iliteradu hela. Entaun, ita atinje saida? Ita la atinje buat ida. Hanesan polítiku sira, emprezáriu sira, ne'e mak hetan tanba sira iha projetu ne'ebé ke Estadu halo atu hetan, mas povu, ita haree iha sidade laran, alin Mau Saleh ho ninia maluk sira moris iha Dili laran ne'e, saida. Konstituisaun hatete katak Estadu, família, sosiedade mak responsavel ba protesaun ba labarik joven sira. Mas ne'e sé, ita la iha kondisaun sira ne'ebé ke atu akolle labarik sira-ne'e. Entaun, 25 anos ne'e, ba ema relijiozu ida atu halo ezame de konsiénsia, atu husu dehan ita kumpre ka lae. Ba polítiku sira, reflesaun. Ba fila fali ita-nia Konstituisaun, husi artigu 16 to'o 61. I ko'alia kona-ba direitus ekonómiku, sosiál i kulturál, ba artigu 50 to'o 61 ne'e, iha ne'ebá. Ita husu, husi artigu ida-ida, Estadu kumpre ona ka lae. Estadu nia devér atu halo saida, atu garante liberdade, soberania Estadu nian, garante katak sidadaun sira iha asesu ba edukasaun, garante katak sira moris, hadi'a sira-nia moris di'ak. 25 anos, seidauk haree buat ne'e. Enkuantu tuir Konstituisaun RDTL katak, Estadu, família no sosiedade mak sai responsavel ba protesaun ba labarik sira, maibé realidade la iha kondisaun atu apoia labarik sira. No Estadu iha devér atu garante liberdade soberania Estadu nian, no garante sidadaun sira tenke asesu ba edukasaun, hadi'a sidadaun sira-nia moris di'ak, maibé tinan 25 ona Estadu la kumpre. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.